Allee! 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 Esistono i nostri amici! Allee! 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 Alleeva! Allee! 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 What are you doing? We are as a guy! Allee! Allee! Joeyров's gone Noam come Cali, noam come Cali, noam come Cali. Ok, Cali ansolitico delñoso di Vladimir Feneroli. E' mi piace di come Cali. Andi è adorato la Nouvelle Cali de Nile. Come on, Asania. E' una de queste qualità, c'è che non abbandone mai a una evangibile. Come on, Asania. Come on, Asania. Come on, Asania. You can get the medal. Come on. Nice, Asania. E' un sport formidable. C'est une belle travailleuse. Il s'oreille, c'est grimpi, grimpi. Come on, Asania. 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 And just a coté la donna Calidonia, c'est Thomas. And Thomas. And a seri un palito e calmo da la voie just a coté, c'est Reese from Australia. Come on Reese. Come on, Charlie. Come on, Charlie. Here we go. Come on, Charlie. You're doing great, Charlie. C'est très intéressant. Come on, Charlie. Come on, Charlie. Come on. Nice. Come on, Charlie. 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 Don Calais, Don Calais, Don Calais E Ruiz, oh la la, il est bon il bai Come on Ruiz, come on Allez tomba, allez tomba, allez tomba Et ils ne savent pas ce qu'on fait les autres Ils ne savent pas ce qu'on va faire devant ce qu'on va faire devant